Arsummi Julius Jakobsenikunni pulaarpugut, tassa nulialu sammilaassallugit. Julius Jakobsen, illit qanoq taasarpaat? Juullimi taasarpaannga. Najammagi mikisunngorluni taamatut taasarami, tassa Juliuseeriaraluarluni Lullumi taasarsimagami. Nuannareqaara taanna taagitsiga. Amerlanerit aamma Lulloortoraminga. Kara, illit sumi illit inunngorpit? Kangaamiuni uanga inunngorpunga. Taava 1938 Narsalimmut nuukkatta ataataga ajoqerluni. Taava qassimi? 46-mi tamaanga pivunga. Katikkiarluni. Sumi nuliasi naapikkakku? Taakani Narsalimmi. Tamatuma nalaaniuna siusinnerusukkut 40-kkut aavariartaratta uagut maanngaanniit. Neriamut tassa Paamiut kujataani. Narsaliit aqqusaartaratsigit. Taamani asiani takisarakku. Taamani krydsilerakku. Tassa 1946 nuliartaarputit. Illit soorlu meeraallutit inuusuttuullutillu suna suliaraajuk? Tassa suli atuartuullunga 13 ukioqarlunga tassa piniartussatut angajoqqaama tassa isumaqarfigimmanga tassa aamma pinialeritoorujussuarmik taamani nukappiaraallunga. Taava 13 ukioqarlunga suli qajartaarama. Suli apersorsinnaavara angisalerlunga. Kisianni tassa qajarakisami taamani qajaqarlunga. Tassa piniartigineq ingerlappara 1948-mi pujortuleerartaarnissaa tikillugu. Kisianni tassa pujortuleerartaaraluarama ukiuunerani piniartigineq ingerlattarpara qaannamik. Kisianni tassa pujortuleeraq soorunami angallatsikkaluarlunga kisianni qajaq qimunngisaannarlugu. Taamanikkut puisinniarneq teriinniarniarnerli. Tassa inuussutissarsiutigineruara maani. Kisianni tassa arsaq aalisarfinngoreeraluaq tamatuma nalaani 50-ikkunni, kisianni tassa ukiuunerani saarilleqarneq ajorami tamanna. Ilaatigut saaffissaaleqinertarami aalisartuulluni. Makkuninnga aamma Istermiuni qaleqaleqartaraluarpoq uani. Arsaq kangerluani. Maani illoqarfimmi illit inunngorputit ilaa. Suu. Naasami maani eqqarmaanna Arsummi. Tamaanilu atuarlutit. Atuartitaanersi taamanikkut qanoq ippa? Atuartitaanerput taamanikkut uanga eqqarsaatigaangakku assorujussuaq nuannaarlunga eqqarsaatigisarpara. Atuarfik uagut taamanikkut pissarsiffigisorujussuugatsigit. Ajoqeqarpugut ajoqiunermi taamani Efraim Josefsenimik ateqarpoq. Kisianni siusinnerulaartukkut Daniel Jensenimik atilik aamma ajoqeq. Taavali allamik ajoqeqamik ikiortoqaannarluni. Aammali qaqutigoorlugu ilinniarsimanngitsumik aamma ikiortoqartarluni. Pissarsiffigisorujussuarput taamanikkut atuarfik uagut ilisimasassatigut. Ilaatigut makkua soorlu uppernavianut tunngasut ingasappallaarlorineqartaraluarput. Kisianni tassa aamma tamakkua soorlu alanngaagassat. Isumaqarpunga eqqaamallaqqinnermut assorujussuaq pissutaasut tamakku meeraanermi soorlu alanngaarneq taamanikkut. Piumaffigisarami suut ilaatigut ullumi aamma ilinniarsimalluanngitsut, soorlu navianarneqartarlutik. Unatartittarlutali ilaatigut. Ilaatigut uagut taputtornartannguatsiarput. Kisianni tassa qujanartorujussuuvoq taamatut atuarfimmi pissarsitaaneq. Ilisimasassarpassuarnik tunineqarpugut aammali taamanikkut ilaa kinaluunniit sulimanngitsut nerissanngilarluunniit tamakku pingaartillugit atuartitsisitaasartarmata. Uagut meeqqat taamanikkut angajoqqaatsinut utoqqarnut aammami taamanikkut piniariartarami allanut soorlu Ikerasarluni Kangiarlu. Ikiittartorujussuuvugut. Aamma taamanikkut uagut meeraanitta nalaani ataataga savaateqarami. 1930 aallartilaarlutik savaatitaarnikuugama amerlanngikkaluartut. Taava tassa atuartiginnitta nalaani maajimi Savaaqqap inuujoqaleqaangatta tassa atuareernagu kingorna ulloqeqqata kingorna tamatigoorluinnangajagut tassa Savaaqqanik nalunaaqutsersuiartortarpugut. Ataata piniartigigami tamatigoorluinnaq tamakkuninnga nakkutiginnissinnaannginnami. Uagut meeqqat tassa allanik ilaqarluta. Assorsuaq nuannersimmeeraanera uanga eqqaamasaarpara. Susassaaleqinngisaannarpugut. Kara, illit atuarfimmi aamma ilinniarsimasunut nalunaarutaarpisi imaluunniit? Tassa ataatannut atuarpugut. Ataatannuinnangajak atuarpugut. Taava suut sammisarpisigit? Tassa tamakku atuartut sammisartagaat sammisarpagut. Tassa kisitsineq, upperisarsiorneq, nunalerutit. Tamakku. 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 Tassa sammisarpagut. Taava maanga nuupputit 1946-mi. Tassa taamanikkut inuusuttuarakasiuvunga. Tassalu ammerini sungiusarsimanngivillugu. 18-iinnarnimi ukioqarama taamanikkut. Tassa taamanikkut atippisi, 18-inik ukioqarlutit. Tassalu una piniartuugami uanga nammineerlunga tamakkua sungiusarpakka. Nersugassallu ammillu. Maannakkut ilaanni iluaqutigisaqaagut isigikkallarama. Kisianni ukiut marluk sioqqullugit isikka ajortunngorami ukiut marluk mersinngilanga. Suliariteriarama ukiarmi Nuummi. Assut pitsaanerlappoq. Kingummersorniarujuttalerpunga. Taama inuusutsigaluni piniartumik nulianngorluni suliassallu nammineq sungiusarsimanagit. Qanoq artornaq? Ila, aamma meeqqiarat tulleriiginnarni ukiut siulliit pingasut, ulapinnartorujussuuvoq. Taamanikkullu meeqqat makku pinnguarfiit pigineqarnatik. Ilungersunartorujussuuvoq. Taanna angilli tullia qilertarsimavaa allinaasamik. Issiavinnut terriummakkunni. Pequarpallanaa. Tassami ukiut pingasut pingasoriarput. Kisianni tassa taama ingerlaannarsinnaanngimmat uanga oqartarpunga uanga siniffiga nuukkakka ungasilaarlugu tassa iluatsippoq. Taamaattoq. Taamaattoq killilerpasi meeqqat. Qassinik meeraqarpisi? Arfineq-marluk. Kisiannimi ungasilliarpallaarsimanngilat. Tassami akuttutittorujussuuvoq ukiut. Siullermik ukiut tallimat. Meeqqinngeriarluta taava marluk inunngoriarmata aamma ukiut arfinillit tulliani. Aamma taamanikkut angajoqqaanniikkatta, angajoqqaanni. Taavali aatsaat 1952-imiunnguatsiarpoq illitaarluta maani. Taamani tassa illorput. Maanna illiarput. Namminerisarput tassa allaanillu. Taava tassa piniartooreerlutillu taava aalisarnermut nuupputit? Suu, tassa 1948-mi siullermik pujortuleerartarpunga. Kisianni tassa aalisarneq aasaanerani ingerlakkiarlugu ukiuunerani piniartutut. Qaannamik pujortuleeqqamillu piniarneq ingerlatsisarlugu. Kingullermik qajara atorpara 1964-imi. Tassa taamanikkut kunngi Frederik nukaa Kunuuti. Grønlandilikkoorluni tamaani nunatsinni Grønlandimut tikeraarluni maanga Arsumut tikeraalaarniarpaluttoq. Kommunalit qanniugeriarmanga tikilluaqqullugu kingusinneqartaaqqullunga. Kingusinneqartaarpiaa. Taava tassa kingorna qajara ateqqinngilara. Piniaqqaartaleruit taamanikkut aallaassamik piniartarpit? Suu. Tassa taamanikkut uagut saaqqitartarneq inortoratsigit. Puisit taamanikkut silatoorujorujorujussuunerit uagut naammattooratsigit. Aamma tassa sorsunnersinnalaani maani eqqatsinni umiarsuarparujussuit Ivittuunnut utikatsit. Aammali Kunnaa ataanut katersiittartut, Amerikamut aallakaasussat. Ilaannikkut ukiuunerani tassa uuliakulussuarmik manna eqqarput ulikkaartarami. Taamaalluni puisit aamma taamanikkut. Soorunami piniakkanut akornutaavoq tamanna. Aamma puisit taamanikkut qiimanermut ila naalinniarnissaa mersornaqigami. Aamma tassa taamanikkut aallaasaanneq atulereernikuugamik. Uanga naalitsimi angummerisaqanngitsoorpunga. Kisianni tassa qaannat pisataat tamaasa soorunami qaannat pisattarivakka. Taamaallaat ataaseq natsiannguaq kisianni naalillugu pisarinikuuara. Tassa piniartooreeravit taava aalisartuullutillu saniatigut. Taava aamma una kisianni tamakku sioqqullugit 45-mi imaat, Paamiuni unammersuarsimasusi aat? Suu. Taamanikkut Sisimiuni sulissitiginninneratigunnguuq. Ataataga taamani aamma kommunerådimi ilaasortaagami. Taava Gert Egede Paamiuni landsrådimi ilaasortaasoq. Paamiuni kommuniani unammisitsiniarsimagamik qaannanut. Taava Paamiuni eqqaamiut taamani nunaqarfiit arlalissigami. Kisianni Narsalimminngaanneersaqannginnami. Uagut maanngaanniit Lars Rasmussen uangalu. Maanngaanniit toqqagamisugut kommunerådit unammiarteqqulluta. Asuli uanga sunaaffa nukarlersaasimallunga, 18-inik ukioqarlunga. Parrunnerlu, kinngisaqattaarnerlu, saaqqitarsarnerlu, taamani unammissitaapput. Qanittumi parrunneq ungasissumullu. Kisianni aamma piumaffigineqarput. Qaannat namminneq piniisitik namminneq qalatillit atissagaat. Aamma tassa piniisit karakterilersimanermut taamanikkut isigineqarsimapput. Taamanikkut tassa uanga første præmie pissarsiaravara kinngisaqattaarnermut saaqqitarsarnermullu ajugatissimagamik. Taamanikkut kommunerådimi ilaasortat piniartuusut aammali piniartut utoqqaat Paamiuni. Tassa taama oqaasigaat tamakku karakterilersimassagaat. Taava anden præmie aamma maanimi aapparma Lars Rasmussen pissarsiarivaa. Tassa nuanneq. Taava ukiut ingerlariarami aamma saniatigut allanik sammisaqarsimavutit, tassa savaateqarsimavutit. Suu. Ataataga tassa meeraanitsinni savaateqarami tassa ilitsoqqulluaratsigit tamakkua. Taava 1950 aallartilaarnerani marloriarlunga Kujataani savanik pisiniartarama. Siullermik qulit. Tulliani 20. Taamani savaateqarfik Qaqortumiikkallarmat. Taavali aamma maani ataasiakkaani savaatinik pisisarlunga. Ataatani kingornussassakka immaqa. Tassa savaaqqat, nalunaaqqatsikkat kakkat tallimat. Nalaatsortumik ukiorluunnersuat nungukkami. 50-ikkut tungilaavoq. Taava tassa taakkua pisigakka assorujussuaq ingerlalluaramik. 60-ikkut 300 sinnerlugit savaateqaleraluarpunga. Kisianni tassa bundgarnersarnerup nalaani savaaqqat inuujoqartarneri ila ulepinnarnermik naalliinnartorujussuugami. Taava 1958-imi 30 fuusitaariarama Qeqertanut nussorakkit. Qavangut talluutinut isamullu. Taamaalilluni imminut paarisunngorami. Soorunami ukiuunerani alakkariartaqattaarluartarpagut. Aammali qatanngutiga, nukara Aapik maannakkut Paamiuni palaasiusoq piginneqatigalugu pavani Ivitsip akiani arsaq kangerluani aamma savaateqartoq immikkoortuni. Taamanikkut uanga 20 tappavunga ileriarakku taava nukkama qulit. Taavalu agguaqatigiillugit imaat piarai agguaqatigiinnartarlugit. Nalunaaqqatsersuineq pinngitsoornani taamanikkut siusinnerusukkut atortorigaluarparput kisianni tassa aalisartuulluni ulapinnarpallaarami taamaalilluni aaqqinnariaratsigit tassa. Kisianni tassa 67, 68-imi ukiorluullarmat taamanikkut nungungajalluinnaqqissaarami savaatigut. Tikeriarneq ajuleratsigu imaat tassa savaat najugarisat. Aamma taamanikkut Kujataani savaatit ajunaagartorujussuupput. Uggornaraluaqaaq nammineq paarisunik savaateqarluni assorujussuaq uanga ajunngitsutut isigigaluarpara soorlu aalisartiinermut saniatigooralugu. Savaat aamma tassa taamaattoq nujugartut imminut sungiuttaramik assorujussuaq maattusarami. Kisianni tassa maannakkut ungasiteqarnermi inatsit ajornarsiitsigami. Aatsaat ineqartitsigallit nerisassartikkaanni aatsaat akuerinarsinnaavaa. Taava illimmi taama savaateqarallarassi. Amii imaluunniit tassa imaassuut toqoraagaangat amiinik pisarpunga ilaanni 30 missaanni. Errorlugit, illaarlugit, isivillugit. Piumasartorujussuugamik akikikkaluarpoq. Saniatigoorilaartorujussuusarpoq. Eqquinnimik nuersaas-. Naamik, taamaattuliorneq ajorpunga. Tassa erroriarlugit illaarlugit piumasartorujussuugamik. Kisianni imertornartorujussuugaluarpoq. Ajornaqigami suliassaammat suliarisarparput. Taava imaat 70-ikkunni. Noona. Illit angallatitaartuartarsimavutit, mikileraangat pisaartuartaravit? Suu, immaqa. Aamma tassa aalisarneq taamanikkut ajunngitsorujussuarmik ingerlagami. Aamma soorunami allat angallateqanngitsut ilaatigut uanga angallatigunik tunisiffigisarakku. Qujanartumik iluaqutigisaqaat. Tamaasa taarsigassarsiaraanni pissarsiarinngilakkit, eqqaamaniarpara pingasut sisamat ataatsikkut akilerlugit poortuliartariaqarsimallugu, mikisut. Kisianni tassa angineq 62-imi Raajarniit pisaarinikuuara taanna qamutilerpoq. Kisianni tassa maani suli pigivaat 70-ikkunni uummatinni ajutoorujussuaraluarama tuniinnartariaqaleraluarlunga tulliarnartigu. Nakorsap mianersoqqusinera pissutigalugu. Peqatigiiffinni maani ingerlatsinermi illit aamma ingerlatseqataasimava? Suu, tassa aalisartut siulittaasuunikuuvunga aammali siulersuisuni ilaasortaasarlunga. Kisianni tassa maani aalisarneq tisallugu kisiat tunisinnaasaratsigu suliaqarnartorujorujussuusarami. Soorunami aamma allanillu aamma sammisaqartuarluta saniatigut. Kisianni tassa inuusulluni nuanneqaaq taamatut akornuteqarani qasisaraluarluni. Nuannertaqaaq tassa nuannernarpaasarpoq qasorujussuaraluarluni ilisimallugu pissarsilluarsimallugu. Tassa imaappoq taamanikkut inuusuttut ullumikkornit piumassuseqarnerusimanerput imaluunniit suna mitaava peqqutaava massakkut ullutsinni inuusuttut taama. Isumaqarpunga taamanikkut tassa tamarmik ajunngitsumik piumassuseqarput. Tassa ila aalisagaqarluarami. Maani aalisartut ilaatigut Ivitsuut sulisiinermik tassa angallatitaartorlutik maani aalisarneq pilermat. Tassuuguarakku arsi siumukartorujussuanngorpoq taamanikkut aalisarnerup tungaatigut. Aammali eqqarsimaartorujussuarmik taamanikkut niuertissaqaratta kaammatsivilluni aalisartunik aasakkeriverujussuarmik taamanikkut aasakkerivеқаларпоq. Kisianni tassa ajoraluartumik ukiuni kingullerpiani aalisagaarakkammani. Yes. Aalisartut Peqatigiit ingerlatseqataasimavutit? Suu. Kisianni ilaatigut tunuarsimaartorujussuusarama uanga taamanikkut. Kisianni tassa siulersuisuni ilaasortaasarsimavunga aammali peqatigiiffimmi siulittaasuunikuullunga 60-ikkut naajartornerani. Allamimmi soorlu ilaasortaaffeqarsimavit aamma? Suu, kommunalimi 55-iminngaanniit 59-imut ilaasortaalaarnikuuvunga qinigaaffik ataaseq. Kisianni tassa uanga eqqissillunga issianik saperama. Paamiuni ataatsimiigiaraangat qassisorujorujussuusarama. Aammali ullormut 10 kroniinnarmik ullormusiaqarluni aalisakkat nalaani. Uani akilersiaqarluni nuanninnginnami. Aamma isumaqarama uanga qinigassanngorsaqqinniarnanga oqarama ima pissutigalugu aamma isumaqarama aalisarneq iluamik nakkutigalugu ingerlassagami aamma nunaga kiffartuulluarluni nerisinnaallugu isumaqarama. Isumaqarpunga taamatut isumaliutiga imannak sianiitserpallanneranngitsoq. Tassa aamma soorunami akilersiaqarluni aammali aalisakkat akiit taamanikkut soorlu 50-ikkut naajartornerat kiilumut saarillutik saamaani 25 øre imaluunniit 30 øre missaanni akeqarami. Taavalu tusinderpaalussuarnik nalinginnaasumik angallattumik akilersiaqarluni. Aalisagarpassuarnik pisaqaqqaartariaqarpoq soorunami imaattoq akilersuissuaani. Kisianni tassa nuannarisarpara naalakkersuinermut kalliisimanngikkaluarlunga aamma taamaalilluni nuna kiffartuutilaarsinnaagakku. Tamakkua inuussutissarsiornermut tunngasut sammisavit saniatigut. Aamma taamaattoq piffissaqarsimagutit assigiinngitsunik soorlu eqqumiitsulianik sanaartorlutit sanasinnaallutit. Suu tassa 70-ikkunni tamakkua samminerusalerpakka. Ataasiakkaani soorlu 60-ikkunnilu soorlu qajaasaliorlunga sanasarpunga akinnattoorama. Kisianni tassa uummatinnik ajutoornermut kingornatigut kingulerinnguatigut tamakku samminiartalerpakka sanalunnerit. Assorsuaq iluaqutigisarpakka aamma tassa assigiinngitsut soorlu piniartigallarama saaqqitigisimasakka assilillugu maannakkut sanasarpakka. Mikinerillu anginerillu. Aamma 80-ikkut aallartilaartut ujaqqanik sissisitaariarama. Ujaqqanik sivisuneq sammisarpara. Inga tigullugu takulaartigu imaat eqqumiitsuliat. Iserlunga takullugu nuannerpallaaqimmat. Tassa taamaattumiguna takunikuugama pigineqartoq. Kisianni tassa ilua nalullugu assut eqqarsaatigisarlugu 70-ikkut naalernerani sanagakku tassa. Sikaritserpassuarnik imaqarsinnaavoq. Tassa tassani qummukarnermini ataaseq pinngitsoornani tassunga pisarama. Taava qanoq ilillugu immertarpiuk? Taava ukkuun soorlu. Tassuuna tuaqqarpaannarlugu taava iluani. Nuannaarsorujussuaq nuannerami. Taava makkua tassa tamaasa saanermi illit nammineq suliaraatit. Nakkuat tuugaavini taakkua saanertarput. Taamanikkut KGH tamakkuninnga nioqquteqartarsimagami, 60-ikkunni. Taava Nikolaj Rosingigaliu Folketingimi ilaasortaalluni maannakkukkiarma oqarami Nuummi pisiassaqartoq. Taava takkajaarsuaq pisiarivara 500 kroner sinnilaarlugu akili. Assorsuaq atorluarpara tamakkununnga. Kisianni tassa kingorna ajornarsigami. Kisianni maannakkut tuugaat, arrutuugaavit, qaliakkalluugaavit aamma sanasarpakka. Taakku tassa aamma sanaluttariaqarput aamma tassa ujaqqerisarlutit. Aamma assut naatitsiviit qanoq nuannersoq. Suu, tassa alakkalaassavarput. Suu, ukiut immaqa 25 missaani una saatsinni naatsiivipput, naatsiivilernikuuarput. Anginererusulluinnaraluaqaaq kisianni tassa eqqaarput kussanganermik. Kisianni tassa naatillilluartaqaagut Roallu oqaatigisillu rabarberit. Taava ukiuni kingullerni qangalaarlumi kartoffeli aamma. Soorlu 10 kilo missaani ikkussoraangatsigit, 30 kilonngortarami kartoffeli. Kisianni tassa mikisaraluarpoq ilaatigut kisianni tassa angissusia ajornarpoq. Kiannerusumiikkaluarani tassa naalluarnerat arniartaraluaqaaq. Qamani ukiussat matuma siornatigut una uani naatissalernikuugatta. Agurkillu tomatillu. Aamma appelsiinaateqaratta. Una naasuli ataaseq appelsiinaaqqanik 60 sinnerlugit ineritseqarami. Mamalaaliarisarpaa. Ilaa maannakkut sungaaqqinngunnginnami suli. Nuanneq. Tassa nuanneq tamakku. Suliaqarnaraluarpoq imerterinarnermik kisianni tassa nuanneqaaq taamatut. Qannaluna naalissinniarnerput ajornakusuulaartarami. Ruujorinnarni kissartitsinni kiassaateqarami kisianni tassa radiatoritassaavoq ukiaru. Taava tassa kissassasi assigiinnerusupilerinik. Unnuami imaat nillertinnerulaartarnera akornutaannguatsiarpoq. Taqqakkut naatitat ornillugu alakkalaariartigit. Aap. Suu. Makkua takusinnaavat akuersaarparpassuit naajorarsimasut, tassa taama pinngortarpa? Naamik, amerlanerpassuit tassa maangaannaartarput soorlu makku 5 centimeter missiliorlugit ilaatigut takutigileraarlutik toqusaramik. Isumaqarpunga ulluunerani kiattaraluaqaaq. Soorunami aamma kiappallaarsinnaveersaarlugu. Kisianni unnuakkut soorlu 15, 12 missaannaani kiassiseqartarami. Takorujoruni kissartini kiassaateqariarlugu. Kisianni tassa radiatorujussuup ukiaru. Tamanna patsisaaneqartarpaa tassa ilaa kiannera assanngorpassaarlugu. Kisianni siorna akornanni angisoorlugit soorlu makku. 20 sinnerlugit akornanniippugut. Aamma sumaatut maannakkut sikkersissaqaqaat. April aallartissimanersoq aatsaat ikkussuinikuugatta. Assorujussuaq. Naasimaqaaq kisianni. Naasaq. Aamma siorna misigillugu aasaq marloriarlugu akornanniititsigatta. Tassa inerilluartorujussuuvoq tamarmi. Ukua naasut aamma una. Tassa taanna appelsiinaaqqanik naasoqartartoq. 45-llu kaliffissaraat Nuummi tuissitsiarisimasaq taava ikkikkiaramiuk. Tassa naasunik una taama anginngitsigalinnik 60 sinnerlugit paarnaqarami. Taava tassa mamalaaliarisarpai maannakkut allanik ikkissuuq naalluartorujussuanngorpoq aamma arlalinngorlugu talissavugut. Nuannersorujussuuvoq. Assorsuaq nuann'. Assut tamaasa taamaattuarput. Suu. Ikkussamanngorpoq maannakkut tassa. Kisianni tassa soorunami ilikkariartorparput pitsaanerujussuuvoq qularnanngilaq. Nuanneqaaq nammineq pigisanik. Aamma. Tassa taassuma saniatigut silami taakku naatitassat aamma. Suu. Imaattoq. Kisianni. Ilissinnut pilersugaappusi tamakkununnga. Suu. Soorlu raparpinik ukiut naavillugu peqartarpugut. Suliassat peqarpugut maannakkut tassa, maannakkut tassa takkajakasinngorarput. Soorlu qeritillugit aamma toqqortariaqarpoq. Akuakkimmi imaat, soorlu salaat, akuak salaat imaluunniit sermertulerlugit suliarineq ajorpisi? Naamik misiliinikuunngilagut angisuuginnarnik. Annerusumik, kisianni maannakkut mikisartalinnik soorlu ukua. Naatsinniarput. Kisianni aamma saatsinni aamma kuanninnut naatsisaratta aamma tassa suli kuanniuteqarpugut aamma tassa sermertigikkani. Aamma kangerlutsinnut kuanniliartaratta. Nammineq tamakkua pissarsiarisinnaasut atorluartaqaagut. Aamma nuanneq. Ujaqqanik silisarnerit aamma nammineq naveqartutut aamma ujaqqanik sililluleqartutut. Suu, maannakkut marlunnik sillissaqarpunga. Mikigileriarakku pigisara, ukiaq aamma allamik pisarama anginermik. Uumaarnarnerujussuaq assut pitsaavoq. Taakkulu aamma alakkalaarniartigit. Ano? Taakku aamma alakkalaarniartigit. Suu. Kisianni tassa nuisitsineq ajorpugut uanga sanaannik. Pisiniarnik kisianni sanaassisarama kisianni tassa ilaatigut ukiut marluk utaqqisarpugut. Sanaannik. Aamma allanik sammisaqartarnermut taakku tamakkuinnaat sammineq ajornarpoq.